I muri tata I etahi hui I whakaritea e te tari o ngā take Māori, I whakatūria e tahi poaria rohe mo te reo Māori, a ko ngā kaiwhakapūmau I te reo tetahi. Ko te whakamauritanga o te ingoa o te rōpui pōneke ko te hunga e whakapūmau ana I te reo Māori. Ko huirangi waikere puru I te kai o te waka, a I tukuna e rātau ko ngā kaiwhakapūmau I te reo te kre me wai te kaumātahi ki te rōpū whakamana I te tiriti o Waitangi. I tohe rātau koe tahi kaumātuaranga tira he taonga te reo Māori, a kaore iri whai te kāwanatanga ngā haipapatanga kairunga I aia mo te whakamarumaru I te reo Māori. Ai taku titiro rā kai te ahua mataku ke rātau ki te tiriti o Waitangi, kai ngaua pēr rātau e te ua tiriti rā. Kāre rātau e hia ana ki te titiro I te hohonutanga o te tiriti o Waitangi. I te tautahi mano I warau waru te kaumaono, I whakai te rōpū whakamana ki ngā toheanga kai kreme e tohe ana he taonga te reo Māori, a me kaha te karauna ki te manaki I aia. Me te aha, I te tautahi mano I warau waru te kaumawhitu, I whai mana te reo Māori hei reo āture I te ture reo Māori, a I whakatūwheratia a te taurawhiri I te reo Māori.